Munayamba mwaganizapo kuti zimene mukupanga sizikupasani phindu ndipo mukufuna musiye. Munayamba mwaganizapo ngati kuti mwina mwake sukulu yanu sinapindule kapena muli pa sukulu koma mulibe chiyembekezo chenicheni chifukwa chakuti aliyense amene mmamuona kuti ndi osauka, palibe chilichonse chimene chimakuthekerani. Munabadwa ku Malawi kaya mukugwira ntchito ku South Africa, mwaonapo anthu akuchoka ku South Africa kubwerera ku Malawi koma opanda kanthu, ndalama yosankhidwa kuchokera ku Malawi. Mwaonapo ino anthu ataphunzira sukulu za ukachenjede zapamwamba koma nkukhalabe alova. Mu video ya lero ikamatha mukhala mutalimbikisika, ndiye ndikupempheni kuti mukhale pamenepo. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mu video ya lero tikupasirani listi ya anthu amene ndi ochita bwino kwambiri komanso anthu odziwika amene sanamalize maphunziro awo ndipo zimene amachita ndi zinthu zapamwamba, koma chonde dziwani kuti sitikulimbikitsa kuti mwenyoze sukulu ayi, koma kungokuzindikirisani kuti moyo sikuti watha pamene sukulu yalephereka kapena kuti moyo sikuti wayambika pamene mwapeza degree. Tiyeni tikhale limodzi. Pa number 1 tili ndi Bill Gates, munthu amene anachotsedwa sukulu pa Harvard University ndipo iyeyo anayamba kupanga ma software a computer komanso ma business. Pano ndi mmodzi mwa anthu ochita bwino pa dziko lonse lapansi ndipo iyeyo chuma chake ndi chokwana 147 billion US dollars. Pa number 2 tili ndi Mark Zuckerberg ndipo iyeyo anachotsedwapo sukulu pa Harvard University ndipo iyeyo ndi amene anapanga samba lija la mchezo la Facebook. Ndipo ngati video iyi mukuonera pa Facebook, big up to Mark chifukwa iyeyo ndi munthu amene adayambisa tsamba limene lili. Pakadali pano chuma chake ndi chokwana 203 billion US dollars. Pa number 3 pali Steve Jobs. Uyu ndi amene anapanga foni ya iPhone komanso kompyuta ya Apple ndipo mu nthawi imene amamwalira anali ndi chuma chokwana 7 billion US dollars. Tiyeni tikumbukire kuti Steve Jobs pamene iyeyo anali wachinyamata sikuti anamaliza sukulu. Makolo ake ndiwo kuti atangobadwa kumene anamuchita give for adoption, moti iyeyo analeredwa ndi makolo ake okuti anangomutenga kuti azingomulera basi. Pa number 4 tili ndi Evan Williams. Uyu ndi amene anapanga Twitter, nayenso anasiya sukulu ndipo mapeto ake anapanga Twitter ndipo chuma chake ndi chokwana 1.9 billion US dollars. Nkhani ya Evan Williams ndizayifotokoza siku lina nimene muzakhulupirire kuti nthawi zina moyo sikuti unangozungulira pa nkhani yokhuzana ndi sukulu, komanso zimangokhala nkhani zokhuzana kuti maganizo ako ukuwaona motani. Pa number 5 Steve Madden nayenso anasiya sukulu kambako kuti analibe interest ya sukulu ndipo anayambisa kampani yake imene ndiyopanga nsapato ndipo chuma chake ndi chokwana pafupifupi pakati pa 300 billion US dollars kufika 350 billion US dollars. Tiyeni tione munthu wina amene dzina lake ndi Alan Sugar ndipo iyeyo anasiya sukulu ali ndi zaka zokwana 15 ndipo analibe samba lina lililonse la maphunziro. Anasiya sukulu chifukwa kuti banja lakwawo linkavutika kupeza zosowa zake kuphatikiza fees yake ndipo anakhala akupanga business pang'ono ndipo chifukwa cha mtima olimbikira pano ndi munthu ochita bwino kwambiri ndipo iyeyo ali ndi chuma chokwana 1.3 billion US dollars. Kumbukirani kuti video iyi kwambiri tikulimbikisa amene sali pa sukulu kapena kuti ali moyo umene zimene akuchita sizikugwirizana ndi zimene anaphunzira. Tiyeni tisamalize video iyi ndisanantchule icon wanga, munthu amene ndimamuona kuti ndi greatest man at this moment, Mr Beast, Jimmy Donaldson, kubadwa mchaka cha 1998
8 iyeyo mu nthawi imene ankatumizidwa kuti apite ku sukulu akapange za sukulu zinapezekano kuti zinthu zinkamuvuta za ku sukulu anapita ku community college koma kumene kuja malo mopita ku college nthawi zambiri mopita ku sukulu ankapita ku nyumba kwa anzake ndi kumakapanga ma video pa YouTube ndipo iyeyo kuchokera ali mwana khumbo lake linali zokuti azakhale wa YouTube basi mu siku lalero chuma chake chinaposa 1 billion US dollars ndipo ndi munthu mmodzi amene amasatiridwa pafupifupi ndi anthu okwana 450 million pa ziko lonse lapansi. Well, amene amasatiridwa ku Malawi ndi anthu ochuluka bushiri. Ma subscribers 600,000. Mr Beast 450 million subscribers. Now, cholinga cha video hii chinali chongofuna kuchitani motivate. Kaya mukupanga business, kaya mukupanga china chilichonse career imene mukuchita, please don't give up. Do it times 20. Ichiteni. Kaya muli ku South Africa, gwirani ntchito mopanda mantha. Musamakhale busy ndi kumaganizira zokuna kuti ayi ku Malawi ndipite ndikaoneko, ndipite ndikasuzumire ku Malawi. Khalani komweko muzabwera kuno zanu zonse zikazatheka. Mukazapanga zimene mukuzifuna wina wake asakugweseni mphwayi kuti mwakhalisa ku South Africa chifukwa chakuti mukazapita ku Malawi ndikuchita stuck palibe wina aliyense amene azakuthandizeni. Video ipite kwa wina aliyense amene akumangokhala chifukwa kuti sukulu inakanika. Oya top 10 ya anthu ochita bwino kwambiri pa ziko lonse lapansi palibepo amene ndi wama degree ochuluka amene amagwiritsa ntchito ma degree yake ngati ntchito. So dzina langa ndine Sam Mavita amene mapanga ma business osagwera mphwayi. Tiyeniso tione entrepreneur wina uyo amene anapangira zinthu zake.